No w dniu dzisiejszym są mecze finałowe amatorskiej ligi tenisa stołowego w Tarnobrzegu, która została utworzona przez Stowarzyszenie Prolander wraz z IKS-em Jezioro Tarnobrzeg. Dzisiaj są mecze finałowe, mecz o pierwsze miejsce pomiędzy MTS Grębów a Tornado Przyszów i mecz o trzecie miejsce między IKS-em Jezioro Tarnobrzeg 1 a drużyną Pinusa. W naszej lidze amatorskiej, która wystartowała w tym sezonie 2016-17, po raz pierwszy uczestniczyło 9 drużyn. Graliśmy rundę zasadniczą, później play-offy, no i dzisiaj jest zakończenie sezonu. Jest to pierwsza edycja amatorskiej Ligi Tenisa Stołowego w Tarnobrzegu. Pomysł się zrodził jeszcze przed wakacjami. Prace trwały przez całe wakacje, żeby uruchomić tą ligę. I bardzo szybko, w przeciągu praktycznie tygodnia lub dwóch, zebraliśmy 9 drużyn chętnych, które chciały zagrać w tej naszej amatorskiej lidze tenisa stołowego. Zgłosiły się drużyny zarówno z Przyszowa, z Grębowa, jak i 7 drużyn z Tarnobrzega. Gramy w formule każdy z każdym w rundzie zasadniczej i po rundzie zasadniczej następują play-offy, gdzie drużyny grają już później systemem pucharowym do pierwszego miejsca. Generalnie Tarnobrzeg jest przecież stolicą kobiecego tenisa stołowego, więc nie wypadało, żeby amatorzy też nie grali w ping-ponga. Jest środowisko związane z tenisem stołowym i wystarczyło tylko iskry tak naprawdę, żeby ten płomień jakby zapłonął i te drużyny się zgłosiły i gramy. No cóż, w Tarnobrzegu mamy olbrzymie tradycje, jeżeli chodzi o tenis stołowy. Mamy Andrzeja Jakubowicza, który grał jeszcze z Grubbą i z Kucharskim. Mamy Karolinę Pęk, która jest mistrzynią paraolimpijską w drużynie, jest brązową medalistką paraolimpiady indywidualnie. Mamy zespół IKS Tarnobrzeg, który jest drużynowym mistrzem Polski w tym momencie. Mamy KTS, który jest 25-krotnym mistrzem kraju, który zdobył puchar ETU, który był wicemistrzem Champions League w tamtym sezonie. Także tradycje w Tarnobrzegu tenisowe są bardzo duże i cieszymy się właśnie, że zdołaliśmy reaktywować ten ruch taki masowy, amatorski, który mam nadzieję, że się rozwinie w przyszłym sezonie i w kolejnych sezonach będzie kwitł. Generalnie formuła ligi jest otwarta. W lidze grają zarówno zawodnicy pełnosprawni, jak i zawodnicy na wózkach. Grają kobiety, mężczyźni, młodzież, dzieci i seniorzy. Najmłodsza uczestniczka Sylwia Stala ma 11 lat. Najstarszy weteran tarnobrzeskiego ping-ponga Janusz Malarz ma 76. Tenis się zaczął od kuchennego stołu, tata mnie zachęcił. Rozwijam się i po prostu gram w lidze. Jest bardzo ciężko, bo gramy starszymi, niepełnosprawnymi osobami i po prostu mam taką drużynę, że jestem młodsza i dlatego bardzo mi się to podoba. Mam 10 lat ogólnie i to tak ciężko jest, bo wszystko trzeba zrozumieć, na przykład forehand, backhand, podcinka. Ze starszymi tak się gra, co się gra po prostu. Jeden się raz przegrywa, drugi wygrywam. Jaki los da. W tamtą środę grałam o 7 miejsce. Grałam w drużynie IKS 2 Tarnobrzeg i jesteśmy zadowoleni z tego. Jestem zawodnikiem IKS-u Tarnobrzeg, gram razem z zawodnikami niepełnosprawnymi. Jeden na wózku, drugi niepełnosprawny ruchowo i jedna dziewczyna jest tak samo. Ta liga jest jednak super w Tarnobrzegu, bo do tej pory nie było żadnych rozgrywek. Grają zawodnicy starsi, tak jak ja, który już mam ponad 75 lat. Grają młodzi, 11-latka. Dużo zawodników jest z Przyszowa, z Grębowa i to są najlepsi zawodnicy tej naszej ligi amatorskiej. Uważam, że następny sezon, który będzie od września, jeszcze będzie bardziej ciekawy, bo przypuszczam, że zgłosić się może jeszcze kilka drużyn i przez to rozgrywki będą jeszcze bardzo ciekawe. Zacząłem grać w tenisa jakieś 1,5 roku temu.
Grałem w szkole trochę, ale tak jakoś nie spodziewałem się, że będę ćwiczył i grał tak zawodowo. Dzisiaj przeciwnicy byli trudni, ale udało się wygrać. Mimo że jestem prawie najmłodszy wśród tutaj zawodników, nie sprawia mi to problemu, że gramy z starszymi. Chociaż czasami trafiają się, bo mają duże doświadczenie już, bo dużo ćwiczą. I cieszę się, że ta liga powstała, ponieważ można pograć z innymi ludźmi, a tak to no nie dałoby się pograć z kimś innym, no bo nie ma kiedy tego zorganizować. No pomysł, skąd pomysł? Troszeczkę graliśmy, odbijaliśmy i zobaczyliśmy na stronie internetowej, że takowe zawody się odbijają i no jest kilku takich zapaleńców, jak Grzesiek, Andrzej, Mirek, Janusz i stwierdziliśmy, że wystartujemy. Zespół nazwaliśmy no tak jak trzeba było, tam skąd pochodzimy, Grębów, MTS Grębów, prawda? Także no, czy jakiś czujemy niedosyt? Nie, myślę, że startując traktowaliśmy to jako zabawę i naprawdę bardzo fajną zabawę. Chwała tym osobom, które to stworzyły, które naprawdę wykazały się taką inicjatywą i zaangażowaniem. Mówię, my możemy się tu spotkać, miło spędzić czas. Wiadomo, zawsze chce się wygrać, ale trzeba umieć przełknąć porażkę. No mężczyzna musi się nauczyć w życiu czasami przegrywać. No aczkolwiek, no ja zawsze dążę do tego, żeby wygrywać. Ale no jest to nauczką dla mnie, ile jeszcze muszę poprawić. Ja, koledzy. No i będziemy próbować, myślę, w następnym sezonie. Oby z takim samym skutkiem, oby w finale. Pochodzimy z Przyszowa, gramy razem około 3 lat wspólnie. Trenujemy w Domu Kultury w Przyszowie i w Stalowej Woli w Budowlance, bo jeden kolega, Tomek Tetla, jest właśnie nauczycielem WF-u, który uczy w Budowlance, a o lidze dowiedzieliśmy się od kolegi Krzyszka Stali, co tutaj jego córka trenuje, Sylwia. I dał nam znać i moim zdaniem ta liga jest bardzo dobry pomysł, bo różne środowisko spotyka starsi, młodzi, razem gramy, poznajemy, razem wygrywamy, razem przegrywamy. Mam dwóch młodych zawodników, Rafała Kata, rocznik 2002 i Sebastian Sobczyk, rocznik 2003, którzy równe kroki stawiają starszym kolegom i im idzie tutaj bardzo dobrze. Ten Rafał Kata miał parę porażek, a Sebastian Sobczyk tylko jedną porażkę poznał w tym sezonie w lidze. Dzisiaj nie mógł grać z powodu choroby, choroba nie wybiera. Ale myślę, że od nowego sezonu wystartujemy, jak to powiedzieć, pełną pompą, z odmienionym składem. Będzie to trochę zaskoczenie dla innych. Mogę trochę zdradzić trochę tajemnicy. I planujemy tutaj wystartować 3 drużyny od nowego sezonu, żeby tutaj grali. Tak naprawdę ta inicjatywa nigdy by nie wypaliła, gdyby nie grono osób, które są zainteresowane tenisem stołowym i które odpowiedziały bardzo pozytywnie na ten pomysł powstania ligi. Oczywiście liga nigdy by nie powstała, gdyby nie pomoc IKS-u Tarnobrzeg, pana Radka Zięby, który bardzo entuzjastycznie odniósł się do tego pomysłu. Oprócz tego przy lidze pomagali wolontariusze, na przykład w postaci Michała Piekarczyka czy Witka Szozdy. To jest grono osób, które praktycznie odpowiadało za organizację całej ligi. W tej edycji ligi grało 9 drużyn, ale już mamy sygnały, że będą zgłaszać się kolejne drużyny na przyszły sezon, na sezon 2017-18. I oczywiście wszystkich grających w tenisa stołowego, niezależnie od tego, jaki poziom prezentują, zapraszamy do rozgrywek na przyszły rok, na przyszły sezon 2017-2018.